Saboni nang Agartala. Sabona nang Bishramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party muna tui na tung plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Fiaba dang mani sora ur zaknai purang mo. Kok shanai halong chiro khognai hasteni hapong khatai. Choyoi nai tong dinaro chili khora. Tong
fana mangsate
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai tabok bororokno hamyawo tlangnai hamya bokhago mokol tlangnai khunju tlangnai bokha tlangnai yak yakung tlangnai shaitanni mol paisinai nangkhe thanglango matongoi sinai panani pelawo olang mani khorang pananai tanai jotto khabani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei chibai rawi tinini pandawo lam sogjafio khaklaibo narok jotto kaham no tona hnai au narok jotto kaham no tongthang abono chini naima tei surima chung sal brum brum narok ni bang chung suri tango narok no belai ke hambai o pandani bisingti kaitoni kokthai rokno khnaregui srengregui tamani bagui chung tini bo kaitoni kokthai khnalainai srenglainai tini ke chung sumai katalni na phunuk jakmani bisa remnai chi tang chi ni simi tang chi tham jorana tui ora chung khnalainai tabo kaitoni mungno hamya sanai rok kaitoni busarok no tatal sawi lama kororonai rok diari hnei go sewi diari phatra nai rok tatal no hamya hamrekha hnei sawi bororokni bukhanao kaitor bai sekaknai rok kaitorni mung phalsanai rok kaitorni mungno lasima singsa khlainai rok borok mol brum brum ni bagui horjlango sogibai sinai borokno horjlango rohorjak bainai borok theiglak theikheba mung sabose saiman glak thubo theiglak thabo thanglak abo haikese borok aro ma tongoi bainai borok horjlango je borokni mung subraini langma bisabo sijakha a borok kheba subraini logibo mol brum brum ni bagui matongoi bai sinai hari okok thaina tui chung tabo kaham ke salainai khnalainai sranglainai tamo khe resap mungtang sa sakang khnai bokhana tiyar khlai nalai grana
Khnawi tongnai khapani kitino ang tinini o langmani kharang pandabo haina hai matanaisa subrai Jesu Kristo ni mangkathar bai khapang yaphari lamsok japio kiting tinini pandao kichang khnalaiwana teisrang laiwana wansok laiwana smai katalni phunok jak mani bichap rem nei chini tangchini simi tangchi thajurana teibi kiting chungpele sakangro khok tangani laikrasnai phunok jak mani bichap rem nei chini tangchi otma sijak tong orasung maike sijak noklaibo hakhe borokno lama koronai shaitan a yabrei bai a diari phatra kiklai jakmani a hor bai gandakni lego kiklai rojakha aro borok molbrum brumni bagui sapung hopung satok jakflaimang tongnai omaike changro sijak noklaio kising shaitan tini horni legoya bo tabuk nokhani phan ganarokni bokrokse angi tongo belai khe tongthokjak tei baprung barsai obagrase masaya ko phane jutjak sogui tongo shaitan kaitorni bororokno kebeng tei lama kororo tei tongo shaitan bo se tabuk o hayungno naikoli tongo jemosong tei tongthok tei khlai kaitor boni jorano bararei rekha soi tamokhe tekto kotorni jorao bo srapsani bagui kaitor bai hayungni bobagra chasidi nei charojaknai afroke shaitan soi soikhe tongthok suksinai ta kichi shaitan swkang horni lego koklai jaklak soba swkang koklai jaknai hamalai ya breibai diari phatra bisi saisano lairowi rolainai aboni yagulo borok koklai jaklaibenai paithako horni kundur abo horni lek eba ganduk nei chang nuklayo horni kundurno teiwi subrai Jesu Kristo samani kokthai chang nolayo mathai simani kothama kaham remnei chibani tangbri chisao hakhe bo yaksi bukhakni borokno hainei sabana ani buskangni thangdi kaitor bai sraijaknai rok shaitan bai boni suari rokni bagui sanamani a theiplaiya horni kunduro thangdi amo subrai Jesu Kristo aro samano chang srai srai sijak nuglaibo tekhbo khnalaijak kiching mathai simani kothoma kaham rem charni tangchinnaigo sao a hawo tongna hnai rok khe phatarni monak mawo khiklai rojakwana borok aro wa hului makablaibai wana maike changaro sijak nulaio subrai Jesu Kristo samani kok bahai khe horni kundulba manakma tei soi soi hor angnaiba hwnui khoroksa swk wasogui mano Jesu sao mathai simani kothoma kaham remchi thani tangbri chinaibo hakhe horni kundulo khiklai wana borok aro wa hului makablaibai wana nei aro sao Mark simani kothoma kaham remchukuni tangbri chibreibo sao aro borokni bwsago yong klai phlaimang tongnai phiya horbo theiplaiya wngmang tongnai kiching bela kirima singsa hayade subrai Jesu Kristo no tabokno poito khlairokdi jora tongsani poito khlairokdi kirima singsa aro horni kundulo yong bwklainai phu horbo thakplaiya khe chungui tongnai phu aro se sokjagui ma tongnai yong baibo warjagui ma tongnai asa kirima singsa Jesu no poito khlainai rok kheba molbrum brum khakchang mung tongthok mung kaplungkhe matongni Jerusalem katalo hor abo chuse chukia mari soi soi bai sulna se kwrui molbrum brum ni bagi kaitor bai makak mung abono horo ma tongmani slai dorokuk khnawi tongnai khapani kiching nung kaitor bai kagui naikhade waisisuk naikhna saiman nai kaitor bai kakhang ke busuk tongthoya kaitor bai tongui busuk tongthogui matong khaksangai matong kiriya khe matong kaitor bai kakmani no horo matong ma sai dorokuk horni kunduro borok rok bebakno sijak angnai abo kaisa thai se siangya bebak muito mannai aro horo sokjagui matongphru phunukjakmani bwchap remni chini tangchi sao toma swijak tongchung
khok tanglai nalagrasni oro jeng sijak no laibo ang afro asuk phang kuphur kotor ma kaisano nukha aro asugui tongnai rok no bo nukha ha bai nokha boni buskangni kharkha hake tei nukjakliya amai ke jeng aro sijak nuklaibo khanawi tongnai khapani kiching o bus kotoro phola kamanjak rok simise bus thumjak bainai mutangjak borok rok puilano tisajagui paibikha tekto kotor o hao phaina swkangno mul philei tisai paijakha borok tekto kotor ni jorao buthar jaknai rok bo thangui basabaikha omo wngkha phola kamanjak borok rokni bagui wainui thangui ma basamung aro borok bus mathumjak bainai asuk phang kuphur kotoro bwskango abusu kebo mothangjak mung manglak tamni hinba samung kaham tangma bai borok mothangjak mung manui bo manya nangjaphru kaitor kachungni bwskango basanai nini sumsogrok borokni sumsogrok chayama chukyama khe nukjak paibenai hake kaitor bai selingjaknai tei yaksi phaising roihorjaknai tei horni phaising thangside nei rohorjaknai khnawi tongnai khapani kiching boni bwskango basana swkang nang bono nini mothangnai nei poito khlai nang bono yasakna nango bwkhao tongrona nango hake nini bagui Kristo nono kasonai nang swkang Kristoni kaham bai chumrojakna nangranai kaitorni bwskango basawi kaitor bai kaham hojakna kaitor bai chukha phaising thangdi hojakna thangka hingkhe nang saimanya de kiching abono karile chung kamajak sumsokse bomono kari hmale o Kristoni kaham no chumya hingkhe chung kamajak sumsok khose khanwi tongnai khapani kiching nang tini mothang naisano belai khe samung nango hede belai khe chung samung nango subrai Jisu Kristo mothang naisano bo kri hingkhe chung kebo thangya chung joto horomang hi sokhamung omongkha asuk phang kuphur kotorma tei aboni kwchar chung samung asuk doro hayung bai nokhayung boni bwskangni mase ma kharnai asuk phango asuknai borok bo subrai Jisu Kristo wngnai hwnui mawan sugo bose bono ta John simani kothoma kaham rembani tangnui chinui tei tangnui chidok ni simi tangnui chichuku jorao chung sijak nunglaibo phiya bupha sakphang keboni bus thumya bo sajlani yago bus thumnani phan yapharui robaikha bupha sakphang no mothangnaisa wngma hai sajlano bo haino bo mothangnaisa snamkha phiya bo sajlano bus thumnani phan rokha bole borokni bo bwsla bli aboni bai tawanari omo hai sal phairadugo afro mangkhorni beba kwthui rok bini khorang khnawano hake borok mangkhorni ongkhorui phaibaiwano samung kaham khlainai rok kathang tongna bagui thangui basabainai phiya samung hamya khlainai rok khe majra berjakna bagui thangui basabainai khnawi tongnai khapani kiching kaitorni samung tmabu John simani kothoma kaham remdokni tangnui chichuko sabo Jisu hai ni sakha kaitor rohormani borokno poito khlaidi omono kaitor khlaidi homani omai ke changro swijak nulaibo Kristono poito khlaiya saknai rokno oro samung kaham khlainai rok borok puilano thangui basabaikha samung hamya khlainai rokhe asuk phang kuphur kotor bwskango bus thumjakna bagui se thangui ma basabainai tabo ke chung khuk tangui nalaisnai kiching phunukjakmani bijap remnai chini tangchini ni simi tangchi thangjaro toma swijak tong oro chung swijak nulaibo ang asuk phangni bwskango kwthui rokno tamo kusu tamo kotor jotono bo basajak nukha
busabrok pheljaka ulo tei kangsa busab bo pheljaka abong kalangma busab kethirok borok samung khlaima tüino bus thumjaka busabrogo suijak tongma tüino bus thumjaka hake twijlang boni aroni kethirokno yaphari rokha kethirokni hani bugra boni hawo tongmani kethirokno yaphari rokha hake jotonu samung khlaima tüino bus thumjaka amai keching aro suijak nolayo keching khanawi tanjanai khapani keching nini asuk samung hamya tongmarokno bus kotoro jotoni buskango se khnarojagana phunukjagana TV o phunukjakma hai khnarojagma haikhe nung abono de nai keching tomono nung abono naiya hinkeba tabukno jora kaham jisuno poito khlaireknani jisu bai tongruknani jisuni yak romnani angna naiya abo hai ani tongmung saya tongmung hamya bini buskang sajak thung phunukjak thung abang naiya aboni bagi keching ang jisuni yak boromui tongo keching nung bahai na jisuni yak romdi jisuno poito khlaiwi bobai tongdi kaitorno hambai marubo bo jisuno romani bagi episbisab remnini tangcharbo boni khairokmung bobo tui nokmani bagi aro sawo tamni hinkhe kaitor khairokma baise norok poito khlaima bisingtui mothangjago amo norok samung kaham khlaima baiya kaitor roma baise nei aro chung suijak nokma bai jisuni bagi kaitorno belaike hambai kethirok kotor ste nei khakjago borok joto kamajak borok kaitorni thani mothangjakmung manna bagi phaiya gja jon simani kothoma kaham rembani tangbri chiwo subrai Jesu Kristo sawo pia mothangjakna bagi norok ani aro phaina naiya gja nei boni asuk phang buskango basa phaibai nai borok boni thani phaiya gja o langmani buchabo borok khoroksani bebak kok suijak tongnai bebak kok suijak tubo tongo soi jorabo kaitor abono khnaronai phunuknai bini buskango nung mothangjak hinkhe abo tirokno khnai tongthokwana nung tumuno mothangjak hinkhe o bus kotoron nung ma bajaklak subrai Jesu Kristo nono bacharoklak nini samungrokle chekai naijaknai subrai Jesu Kristo bai tamkhe abo sokat rojakna bagise Korin bisap kangnaini rembani tangchiu chung akokno suijak noglayo kiching a azuk phang kupur kotor abokhe phola kama jagrokni bagise bus kotor khnawi tangjanai khabani kiching chung suijak noglayo hakhe twijlang boni aroni kethirokno yaphari rokha twijlang sase kaitorno yaphari romano kiching nainasti a twiyo kwama thwinai borok tongo abono kaitorni thani yaphari robaikha twiwo borok gthwi tongmarokno kaitor mothang tisai phinai twijlang bwhaino rowi ronai kaitor mungsa khlaimanya abo twi manai kwrwi o hani hakorbu yakai ronai simalang hakor abo yakai ronai kwangma kthwirokno kaitor bai bus thumjak thung hwnwi phola kamajakrokni phola tongma thaibu busuo manjak bailang thung hwnwi yakawino ronai kaitorni thani yaphari ronai khnawi tangjanai khabani kiching chung oma haikhe jisuno poito khlaiya bai poito khlainai rokno bahai khe tuma khaijaknai paithakni salo chung aro nuklaikha phari yagobo jora kwbang tongkhoba tei kisa tongkhoba phunukjakmani bwchap rem nei chini tangchi brui simi tangchi ba jorao tuma suijak tong khuk tangwi kisa wan sogui nai horlaimano aro chung suijak nulaibo hakhe kethirokni hani bugra boni ha bai baksa horni lego kikhlai rojakha o horni lego kikhlaijakmani abono teiwaisa mathwimani langma bwsabo
phunuk jakmani bwsap remni chini tangchi brini simi tangchi bazarao sijak nolayo kiching gothei bai gothei rokni ha abno tui luk simani kothoma kaham remchi dogni tangchi chukuni simi tang thamchi sa jarao chung srai srai khe sijak nolaijak gothei rokni ha wngkha nukjak ya tongthaio gothei rok tongui ma tongmani te aro borok lenglama kwrwi khe ma tongo a tongthai kwrwng neo klaio kwrwng sakhe paradise tei kwrwng sakhe tektoni thai khnawi tongjanai khapani kiching Kristo jefru thangwi bachao afru bo samai kjamni poito khlai nairokno bobai baksa talangwi thangma bai tabuk paradise khe bukchase wngkha Ephes bisap rembrui ni tangchar ni simi tangchi jorao tamosa khnadi bo kusuko kasai thangfru khajak rokno kwbangma boni loget langkha bo borokni rwmwk rwkha tabuk bo kasai thangkha hanmani abo tamo hmani abo wngkha pwilano bo ongkhorwi phaigrakha homani kokse abo wngkha ha tolao ongkhorwi phaimani kokse haikhe ongkhor khlai phainai a borokse kusuko kasanai a borok bebak sungsar gwnangwi bo tongmano supungna bagwi bo chukna hani sai teibo kusuko thangkha Kristo mungni samungkhlaikha bo o hao borokno romung rokha phiya bo a samai kjamni kathar borokni phola paradise o lenglai tongmanobo bobai baksa talangwi thangkha tamokhe tektoni thai lenglamung kwrwi thai abo phola kwmajak borokno a asuk phang kuphur kotor busuo busthumjakna bagwi yakai yapharwi ronai khnawi tongnai khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaiya Jisu no nornai borok hamya borok butharnai selengma singsa tongmung tongnai borok o bus kotor asuk phang kuphur kotor busuo borok mabasa baisnai hakhe busthumjak sinai a busuo borokni je tongmung haya tongmarok phunukjaknai khnarojaknai tei borok aroni khe horni lego ganduk bai hor aro borok ma tongwi baisinai o bus kotoro ma bachanai rok jotono phola kwmajak rok mangna phola mwthangjak borok khe a jorao subrai Jisu Kristo bai se ma tongnai Jerusalem kwtalo chung sajaklaikha borok horni lego a borok hamyarokta horni lego khiklai rojak baikha hnai poito khlaiya kaitono bokya borok horni lego khiklai rojak baikha rojak bainai borok horni lego khiklai rojak baikha hnai chung khnalaikha aboni tei waisa ma thwimung aroni ulokhe tei ma thangsaklak tei lama bo kwrwikha thangnani mol brum brumni bagwi kaitor bai ma kaksinai subrai abono hwnnw mnak hnai omo mari se phiaba soi soi nislai phano dorokuk o mari omo mol brum brumni bagwi kaitor bai ma kaklaimung se kiching tamni hinba thwimung homani kaklaimung homani se khnawi tongjanai khapani kiching nung subrai kaitor bai kakna musungya hwnkhe mol brum brumni bagwi kaklaina musungya hwnkhe nung tabuk tongjar kaham Jisu no poito khlaireknani nung Jisu no poito khlaidi bo nono mwthangnai kaitor bai nung ma tongphlainai thwimung abo paithakni bagwi borokni ari a thwimung tisai najaknai kaitor rosai nanai haikhe kwbangma sumso khlainai borok ma thwiglak tekto manui mangno borok ma tongphlainai adomo joto thwinai hwnwi tei hwnjaklakha Koren bisap kangsani remchi bani tangni chini uchung okokno swijak nulaibo Smai ksamni Hosea bisap remchi thani tangbrui chibrui o
जों खुगदांलायजाक आखरावनो तैबि बरकनो हाकरनि आं बायबायदि सानाय आं बरकनो गोथैनि मोथांनाय अ थैमो आं निनि बेमार ओंनाय अ हाकर आं ननो सकमरनाय ओंसिनाय आनि मकल बस्कानि खा किफिलमों हिनजाकनाय अमायके जों सैजाक नलायबो खोनाबाय थानाय खामानि गेचिं जों अमाहायके जिसुनो पयत ख्लायारक थैफ्लाया हर सकजोनाय पयत ख्लायनाय रखेबा चकहाव जिसुबाय तंगनाय ने जों खोनालाय खाथिनि पान्दानि बिसिंते गेचिं नों जिसुनो पयत ख्लायदि यागो जराबो गोबां क्रिखाबा अरनो मा पायरो लागिरासिनाय बस्कानि पान्दाव मालायलाय सिवानो काइतर नोंबाय तंनासिथों हामबाय खाफानि किचिं बेलाय बेलायके हामबाय अपान्दानो नाय तमानि बागै ते काइतरनि कक थाइरकनो खोना रोगै स्रं रोगै तमानि बागै बेलायके हामबाय जों तिनिबो मलपाइफ्रुनि ककनो खोनालायखा तिनि जे खोनालाय मारकनो जों हाय ते किसिसा मैत ख्लायबि पान्दानो मथागन बखाक थांलाय सिवानो खाखसांदि बेलाय खाखसांदि निनि मं लांमा बिसाबो सैजाकमानि बागै बाहायखे नों सायमाननाय नों मोथांजाक हनै लांमा बिसाबो बुमुं सैजाक रक मोथांजाक बरक सुब्रायनो बाय थांनि मोथांनायसा होननाय सुब्रायनो कारै बरक केबनो खुलुमनानै मुजुंलाक सुब्रायनो कारै बरक केबनो मोथांमाननाय हनैबो पयत ख्लायग्लाक नों सुब्राय ननो ना फायनाय हनै नों पयत ख्लाय खालगुय नायसिङै तंजावो आओ मोथांजाक बरक रक सिमि से सुब्रायनो पयत ख्लाय नायसिङै मानो लामजागै मानो नों सगै सिनाय बिनि लगिबो मल ब्रुम ब्रुम गथां तंफ्लाय सिनाय फारियो कक थायरनि बागै जों ताबो काइतनो हामबाय रलायनाय ते सुरिबै पान्दानो मथाकमा बखाक थांलाय सिवानो सुरिनाय आफा काइतनो बेलायके हामबाय नों जोंबाय तमनि बागै ते आफा काइतर नों आसके जोनो हामजागो ननो पयत ख्लायमा बाय नों जोंनो निनि लांमा बिजाबो बुमुं सैना खा ते आफा काइतर निनि लांमा बिजाबो बुमुं गोनां रकनो नों सालसा फायबि थुमैतलांनाय ते गोबांमा बरक रक निनि मंनो लासिमा सिंसा ख्लायनाय रक गोबांमा बरक रक निनि मं फाल जानाय रक बरकनो खे नों आसके सेलें जागो नों बरकनो ते बायसा हरलां बोखाग्र हरसिनाय अकग रकनो जों दिनै सालायखा सोलोंलायखा खोनालायखा पान्दानाय तनाय जतनि निबो सारकनो अ लामा कररनाय देरि फात्रा रकनि याकनि यगै माननानि चुबादि आफा ते नों बाय मां तंगै नों ना फायनानि सालनो पयत ख्लाय नायसिङै तंमानानि चुबादि ते नों थुमबायफ्र नों बाय खबजाक मानानि चुबादि ने थानि चिनि साकमां फला बेबागि आफारै अ कक थाइनि हामारि सानै सुरिमा जिसुनि मुंबाय साना आमेन बेलायके हामबाय खापानि ताखुकते बुखुक सं जत्तनो अपान्दानो नायतमानि बागै जों पान्दा अरनो मोथागलायसिनाय बुस्कानि पान्दा जों हाय मालायलायफिनाय काइतर ननो निनि नगद जत्तनो हामारि बाय खबै तनांसिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुंखना लायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा सि पयतख्लायनाय रक खाफांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारि व हाबलायवानो तिनिनि सोंमारि खे फुनुकजाकमानि बिजाब रेम नैचिनि तांची व साबरक मल ब्रुम ब्रुम थैफ्लाया हरबाय सकजागै मा तंबायनाय हनै साजाक ए स्वारि रक बि सैतान सि याब्रय दि दियारि रक खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओङै मानवानो
जों sak sakno बैबाय mangkhojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Jisu nang hai kere ini hamza mano subaya Surai Jisu nang hai kere ini hamza mano subaya Nini Saro sukhawo subra Nini mo lorata o saro sukhawo subra O subra Jisu nang hai kere ini hamza mano subaya
जिसु नोंहाय गोरै निनि हामजाग मानाव सुबाया सुब्राय जिसु नोंहाय गोरै निनि हामजाग मानाव सुबाया निनि हामजाग मानाव सुबाया निनि हामजाग मानाव सुबाया Pogimaya Subraini hamdama Muito manoan Calvary Cruz Pogimaya Subraini hamdama Muito manoan Calvary Cruz Muito manoa Calvary Cruz Mutiyare Cruz vale Thei ko joge Calvary wo Mutiyare Cruz vale Thei ko joge Calvary wo Sungsani sungsong Rujuit lang manon Pogmalia Pogmalia Sokha Sengsaro kolongkha
संसारो kolongka krusni simi sengjang mani dofa dofa muthang jagai tongo kalbarini kothama mane dofa dofa muthang jagai tongo kalbarini kothama mane han bothangai hini logi cross vale go go thao han bohi ngai hini logi cross vale kalvari lamao sansani sunso ruzui klamano pomalia pomalia pogimaya subraini hamzama muito manoan kalvari cruz muito manoan cruz bufano muito manoan kalvari cruz. Shaboni ng Agartala, Sabuna ng Bishramganj, Saboni ng Kanchanpur. O pati mo na din na tong plaza. Hasteni Thankrung Tongkhor. Tiaba nang mani sora waro sak nai purong mo. Kok shanai holong siro khok nai hasteni hapong khatai. Choyoi nai tong din naro. Chili khora. মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেন নাংকুকমানি চিনি মকল চং ন জরানো টংথাংনা বাগি চুবাও হাইফানো চং চিনি মকল ন নাইকল না খরওই থাঙ্গো মুইতো নারক দি
90% vision loss ching jora jora o check up thlaijang ma baino mathage mang Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrung no tong Borok ni modern equipments the skill shak hamnai nei rok jefru phano tongu norok ni bagi Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামাতাই ni jotono no khaka hamya fer hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোলেটি চকোবিন স্বাদে ভরা রঙে রঙিন Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and students in deep learning. They are offering so that the students can get more industry exposure.